Esperimento! Dixe che ghemo perso la nostra invisibilità! E ora? Oh, xe gravisimo, cavolo, xe gravisimo! Adeso Paolo pol vederne, el ga riusìo a fare tuto l'esperimento, el sangue del coniglio, se ga ora! Scoltame, cavolo, scoltame, ora. Femo na bela roba, fame pensare. Bevemo un gioso! Ma no, cavolo! Signore, eco, me xe vegnù in mente un'idea. Scolta. Adeso ti te vè de là, te vè dentro la camera del vecio, queo paraisà, in carosea, el vecio paraitico. E te entri dentro el so corpo. Ma de che tampinara? Sì, sì, sì. No ghe stago! Te te stresi, cavolo, te entri dentro el corpo del vecioto. Te te alsi, te o fè completamente ringiovanire e te o fè baare e corere par tuti i coridoi. Cusì te spaventaremo a morte sti quatro disgrasiai che i vol mandarme via dal nostro casteo, ndemo, cavolo, de E parché mi? Ma chi vuto che vada a mandarghe? Te si qua solo che ti che te pol darme na man. Ndemo, par piasere, ndemo. Te ghè da entrare nel so corpo del vecioto, ndemo.